Manibat king 18 inyang milabasa na banwa, at yun na lang yan iking 21 rin puni karampitong purok na ng Barangay Santa Teresita, Angeles City. Katuklo na ng Kwaresma may kumpisano rin iking pamagprepara at pamagdisenyo, kareng pidadaunan dang pabasa. Antimong piyesta uli rin banderita sa pakasabit, kareng dalan. Higin na lang panata. Kasi ating kwentong milagro, kareng milalyari. Kaya may ganyo la ring aliwa na mag-organize pabasa. Of course, syempre, atin mo rin guidance nila king Pisamba na pong king barangay. Kaya kiniking barangay Santa Teresita, diyang no kareng puro ka talagang mipunta, atin talagang makatigdong kubol na magpabasa. At saka marakal anak Kenny. So may excite na rin anak, lalo pa siya ating pamangan, ating balota naman pasopas, pa-ice cream. Kaya Kenny masaya, it's like a festival. Banwa-banwa talaga kanumpag sa Jandarene ing Malerdo lakwas na tatalang malalam at pipunpunan. Yung bala mo, reconciliation. Nung iyo po ako kutang kay niking puro kuno kini mo rin ng itang kanita na red light district. Nung karin marakala miyayalewang kapanintunan na masanting. Pero wala nang ini, okay nang ini kini. Pero kanita kasi makanta, wala mo may reconciliation season ing Holy Week. Dahil burida na makapanyad lang tao at ingapong Ginoo or makapamyelang ganaka or limos ka rin tao. Lalong-lalo na patse inyang panahon ng Malerdo. Metong yamo ing 70 years old ay ang Helena Costigo kareng banwa-banwang mamasang pasyon, haantina na mo kanong panata. Bista man aliya talaga tubo king syudad, kinaul na intradisyon agyang kapampangan ng babasan. Ini mo naman kanuing kayang paralan ba miya papuri at pasalamat king Ginoo, uli ning pamamya ng gabi kaya lakwas na inyang mika sakitya. Kasakit ako ng parang Alzheimer ko nung panahon ng COVID, pero nakasurvive naman ako noon. Ngayon, lalo akong namanata dito sa pagbabasa ng pasyon. Isipin mo, 70 na ang edad ko. Pero nung nagumpisa ako dito, 25 pa lang ang edad ko. Mula noon hanggang ngayon nagbabasa ako. Parang lalong lumalakas yung katawan ko. Kasi sa edad na 70, yung mga kasama ko patay na. Totoo yan, maski tanong mo sa mga kasama ko. Wala nang matanda dito kundi ako na lang. So yun, pinagpatuloy ko lang ang pagbabasa. At yun lagi kong hinihingi sa Diyos na sana lagi akong malakas para tuloy-tuloy ang pagbabasa ko. King may sabing religious tradition, katoliko man o ali, magisan metong kanu. They are participating Actually kasi ikit kaya rin naman yung pabasa as a community activity. Ikit ko itang panisa San Metong na rin kakakaluguran tamo diyang aliwaing kapaniwalan. Nuno ka rin na makapamyelang pamangan, makapag-donate la para bala in a sense of camaraderie karing tao. Kaya ikit ko kini do ring aliwa ating muri talagang mga question, but kaya niking puro kuno alive yung pamisan sa San Metong mi. At bang mapatlo ding aktibidad, pagsaryanda ka nung papasa ini, kareng kaya nakaan, king kasalungsungan, dakal na kareng mamasang pasyon king barangay, ding anak. Para kareng bisang mag-ayuno at bigunam, malyaring bisita king Santa Teresita hanggang Biyernes Santo. Ako, ingke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.